بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala arekkán beci boro ekkán masala boyan gorer. Yián ki hoilé, ya ikhwani, añára to hámica buzón sa. E ahlul kitab zetará asé, itará saá de ki añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá no manibólla. Añára imanottún wafes óibolla saá. Zendilla agor zobanar maze nobi alaihissalatu wassalam aibar agottún but fuza goittó manúic ókkole, héndilla ódede córiyotor ultha goróiya, Allar naformani goróiya, kufuri goróiya, but fuza goróiya, endilla banaibólla saá. Yián kiyólla saá de? Hásode. Ítarattú hásod asé de. Hítara mumin ókkol sáte hámica ducmoni raké de. Te hítara zane, Rosul sallallahu alaihi wasallame ze córiyot loiyaré aiccé, yián hók de, yián tará zane. Allah tabaraka wa taala añáráre zanai der, báiyain huciyar. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Ebbere esposto bábe Allah tabaraka wa taala wadeh añáráre zanai de, e ahlul kitab zetará asé, itará saá de ki musolman ín musolmanottú nili de bóilla. E hotálla bóli duniyar maze zedún plan gora forer, zedún de asé hutta gora forer, program gora forer, añáráre Allar dinottún bair goríbolla, kufuri goríbolla, but fuza goráibolla, Allar nobir lói ultha sída goráibolla, ín beggún gorer. Lekin itará zane gorer de yián golot. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze córiyot loi aiccé, e córiyot ibá hók, Kuran Córif hók, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hók, iman anon hók, lekin tará hásode horai no fare de. Hásodor zoriya manúic ókkole hókkore inkar gore. Hókkore inkar gore, bála hamore dei no fare. Allah tabaraka wa taala añáráre hoó de, tuáñra sobor goró, فاعفوا واصفحوا, Allar uzu cúri do, Allah tabaraka wa taala yiánor faisala loibo. حتى يأتي الله بأمره. Tuáñra hoó de ki goró, ó mumin ókkol? Ekkana tuáñra maf goró. Tuáñra yiánor de asé sobor goró. Tuáñra joldibazi no goijjó. Allah tabaraka wa taalar amor, order, Allar hókum, zeéñtte zendilla ó, héndilla goríba. Rosul sallallahu alaihi wasallame faisala dibo tuáñrare, faisala fúnai dibo, tuáñra sobor goró. حتى يأتي الله بأمره. Allar order hondilla só, imma musolman óibo, ar noóile jiziya dibo, ar noóile Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarar lói kital goríbo. Allah tabaraka wa taala hár cizor uore kader. Allare honóki mojbur gorí no fare, إن الله على كل شيء قدير. Tóile báiyain, añárattú ayator kúlasa e hotán zana foribó de ki hoilé, edin ahlul kitab ókkol asé, itará zibá ducmoni asé musolmanor sáte, ibá noya no, ibá furan. Itará hámica arzu goré de musolmanoré dinottú bair goríbolla. Arzu goré de no, ar zeto kisíma kucíc gorá foré, ín beggún goré. Tóile báiyain, adawat ahlul kitab, e musolmanolla bóli ibá daimi. Lekin ítarar hásodor zoriya, ítarar ducmonir zoriya, Islam ki duniyattú zaibói né? No zaibó. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. Allar nuroré Allah tamam goríbo. Kafer ókkol, mucrikin ókkol tará no saileyó Allah tabaraka wa taala itmam goríbo, goríbo. Lekin añárattú huciyar táka foribó. Islamor ultha, Islamor de asé ducmon hontú aiyér, ducmoni hottú aiyér, ultha ham hottú aiyér, hone gorér. Te añára hítarar lói hoddúr ador muhábbot gorír, tarár de asé solasol añárattú hoddúr bála lage no lage, iín kéyal gorí fariyum. Ítarar solasol zodi añára beggún loidde óileyo, hítara zeén gorér héen gorédde óileyo, añárar lói ítara razi óibo né? ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. E hotálla báiyain, añárattú añárar dinor hefazot gorá foribó, din mutabek solibólla kucíc gorá foribó. Fuain cúain, bou beti, gór bari, iín bicí sóola foribó. Eçé mazé héndilla Yuhud Nasara ókkolor honó ciz aiyáre Añárar fuain céndor Islamot dabba denne, akhlakot dabba denne, torikar mazé dabba denne, iín saá foribó. Islamor mutabek solaibálla górore kucíc gorá foribó, fuain céndore kucíc gorá foribó. Ó báiyain, zimmadari boro. Zimmadari boro. E Kuran Córif Allah tabaraka wa taala ziín hoór, iín sáf gorí añáráre boyan gorí der. Añárar dilor maze komzuri no ana foribó. Añárar dilor maze cók no ana foribó. Añárar kamiyabi hoçé, añárar cánti hoçé, añárar izzot hoçé, añárar dase izzotoré sombaliya honnúa, asman zominor malek honnúa, iín beggún kéyal gorá foribó. Fuain céndore zanai diya foribó, báiyain. E Kuran Córifor ayat ókkol, uggúa uggúa ayat ókkol, iín fúni fúni aré iman taza gorón. Kuran Córiforé buzíbolla cesta gorón. Añárar hakiki ducmon honnúa, musolmanor ducmon honnúa, iín zani lon. Beci zoruri. Allah añáráre toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.